Quel fac? Qu'est-ce que tu t'infliges encore? Tu es venu jouer les mères. Il est trop tard, Nanga. Beaucoup trop tard. Petite sœur, il n'est jamais trop tard, ok? Mais sache que tu t'es détruit et tu me détruis aussi. Crois-tu que papa et maman ne prononcent pas leur nom? Ne prononce pas leur nom. Tu ne sais pas ce que ça fait de les avoir regardés mourir et de porter leur malédiction. Non, tu ne sais pas. Tu ne sais pas, alors ne prononce pas leur putain de nom. Petite sœur, sache que ce n'est pas une malédiction, ok? C'est une épreuve. Mais sache que tu n'es pas seule. Je suis là. Je suis avec toi. Tu es avec moi. Tellement tu es avec moi qu'après ça, tu iras te réfugier dans les bras de ton mari et de tes enfants. Tu es avec moi. Tu me comprends. Tellement tu me comprends que tu iras te consoler dans les bras de ta petite famille. Mais dis-moi une chose. Toi qui me comprends si bien. Est-ce que j'aurai la chance un jour d'avoir un mari? Ou alors des enfants? Est-ce que j'aurai cette chance? Hein? Dis-moi, toi qui me comprends si bien. Kefa, tu sais, le bonheur ne se limite pas à un mari ou alors des enfants, ok? La vie est si vaste que ça. Comme disaient nos mamans et nos grandes-mères, même la fleur qui pousse sur des pierres a droit au soleil. Alors toi aussi, s'il te plaît, tu as droit à ce soleil, ok? Le soleil. Le soleil. Mais c'est quoi le soleil? Regarde-moi. Regarde-moi, Nanga, regarde-moi. Tu me fais mal. À quel moment tu vois le soleil dans ma vie? Hein? À quel moment? 5 ans. 5 bonnes années que je bois tous ces cachets. Que je consomme toute cette merde en espérant qu'un jour... En espérant qu'un jour ce virus disparaîtra. Non. Et à chaque putain de test, c'est le même résultat. Positif. À chaque putain de test est positif. À chaque fois. Ce mot positif me colle à la peau. S'il te plaît. Comment veux-tu que je vive? Comment veux-tu que j'apprécie la vie, Nanga? Comment veux-tu que j'aime la vie? Que ça, je t'en prie. Je t'en prie. Et ces produits que tu consommes en cachette, ces drogues ne te guérissent pas, Kefa. Qu'est-ce que tu veux que je fasse? Regarde-toi. Ça te tue à petit feu. Tu m'écoutes? Ça te tue à petit feu. Qu'est-ce que tu veux que je fasse? Tu es tellement fragile. Et en plus, tu as déjà assez de batailles dans le corps. Alors ne lui en ajoute plus. Que veux-tu que je fasse? Mais je m'en fous, Nanga, je m'en fous. Que veux-tu que je fasse? Que veux-tu que je fasse de cette putain de vie qui ne veut pas de moi? Que veux-tu que je fasse de ce virus que je n'ai pas demandé? Je n'ai jamais demandé. Je n'ai jamais demandé cette malédiction. Je n'ai jamais demandé. Je ne l'aimais pas en vérité. Sache que tu continues à choisir la vie. Même cabossé. Tu choisis parce que tu n'es pas seule. Tu m'as moi. Je suis là. Et en plus, tu as encore toutes les chances. C'est juste que tu ne les vois pas actuellement. S'il te plaît. Je t'en prie.
Je t'en prie. Tu es la seule qui me reste. Tu es la seule petite soeur. Je n'ai que toi. Arrête. Ça va aller, ok? C'est la seule qui me reste. Qu'est-ce que tu fais encore ici, Kinfak? Je pense t'avoir dit de partir avant mon retour. Tu n'as rien compris ou quoi? Je ne veux plus de ceci. Je ne veux plus de cette relation. Une relation, ça se vit. Ça se consomme. Ça respire l'amour. Mais toi, tu restes là, enfermé dans ton monde. Tu n'es même pas Kinfak. Tu fais semblant, et ça depuis le début. Je t'interdis de m'insulter jusqu'à ce point. Je t'interdis. Tu peux dire tout ce que tu veux. Tu peux douter de moi si tu veux. Mais je t'interdis de douter de mon amour. Je t'interdis. Je te l'interdis. Et tu me gifles. Quand je pense à toutes ces filles que je laisse, qui gambadent de rue en rue, dans tous les carrefours, pour venir rester ici dans une relation qui ne m'apporte rien, rien du tout. Ça me donne la rage, la rage. Tu dis que c'est moi qui ne t'aime pas, hein? Pourtant, c'est toi qui ne m'as jamais aimé. Jamais! Tu sais quoi? L'amour, ça patiente. L'amour, ça comprend. Et toi, tu n'as jamais rien fait de tout ça. Alors laisse-moi te dire que tu ne m'as jamais aimé. Jamais! Douter de mon amour pour toi, c'est la preuve que j'ai été mentalement malade durant toutes ces années d'attente. Alors, je t'interdis formellement de prononcer des paroles dont tu ne mesures la gravité. Est-ce que tu me fais comprendre? Si tu m'aimais quand tu le prétendais, si seulement tu avais un tout petit peu d'amour comme ça pour moi, tu m'aurais donné mon espace. Tu aurais patienté. Tu m'aurais compris. Tu aurais fait des efforts. Mais je l'ai fait. Tu n'as rien fait du tout. Tu n'as rien fait du tout. Au lieu de ça, tu m'as enfermé. Tu m'as oppressé. Tu veux juste d'une femme parfaite. Une femme disciplinée. Une femme qui fait tout ce que tu veux quand tu veux. Mais c'est pas ça l'amour. C'est pas ça l'amour. Ça n'a jamais été ça l'amour. Stop. Arrêtez, s'il vous plaît. Arrêtez. Remets-moi ça. Conchou. Et toi, Kinfak, l'amour n'est pas une guerre où l'on compte les blessures, ok? C'est un chemin où l'on emprunte, lorsqu'on chute, on se relève, on avance. Alors toi, Conchou, si tu ne peux pas attendre, ce n'est pas de l'amour, ok? C'est de la possession. Ouais, je savais très bien que tu allais prendre son parti. Je le savais. Voilà. Regarde, elle est devenue alcoolique. Je te permets pas. Je ne te permets pas, ok? C'est ma petite sœur. Et tu ne la traites pas d'alcoolique. Et je ne suis pas une alcoolique. Mais je rêve ou quoi? Je ne suis pas une alcoolique.
Non. J'en ai marre, Kenfa. Marre de cette comédie. Tu me retiens et tu m'emprisonnes dans une relation qui n'a plus de sens. Moi, je veux une femme. Une vraie et non une ombre qui se cache derrière ses pleurs et ses excuses. Va chercher ta femme ailleurs. Va chercher cette femme parfaite ailleurs, elle n'est pas ici. Tu penses que j'ai demandé cette foutue malédiction? Tu penses que je l'ai méritée? Qu'est-ce que j'ai fait? Qu'est-ce que j'ai fait à ton ami pour mériter ça? Dis-moi, qu'est-ce que j'ai fait? Arrêtez, s'il vous plaît. Vous allez vous détruire. Vous croyez parler de l'amour, mais vous crachez de la douleur. Arrêtez. Calme-toi, maman. Calme-toi. Arrête. S'il te plaît, continue. Je suis atteinte du VIH. Je suis séropositive depuis la naissance. Voilà ma réalité. Attends. Je veux mieux comprendre. Qu'est-ce que tu dis? Tu as dit quoi? Oui, c'est vrai. Hein? Elle est séropositive. Mais ce n'est pas de sa faute, ok? Nos parents sont morts du VIH-Sida. Elle a contracté la maladie depuis sa naissance. Moi, j'ai juste eu la chance d'être épargnée. Et elle vit avec sa maladie depuis toujours. Tu écoutes? Mais s'il te plaît, elle a tout essayé. Des médicaments, des traitements, des espoirs vains. Mais le virus ne fait que persister. Mais malgré tout ça, elle veut vivre. Ok? Elle veut l'aimer. Elle veut s'épanouir. Concho. Alors, ce n'est pas elle qui bloque votre relation. Mais c'est cette foutue maladie. C'est cette foutue maladie. Tout ce temps, tu savais? Tu savais et tu m'as laissé là à espérer. Tu m'as laissé là à croire en nous. Tu dis m'aimer, mais tu me caches ta vérité. C'est ça l'amour. C'est ça l'amour. Je voulais te protéger. Je voulais te protéger, Concho. C'est vrai. Je t'aimais trop pour te condamner. J'ai fait tout ça pour te protéger, tu entends? Non, non, tu ne m'as pas protégé. Tu m'as volé ma liberté de choisir. Si tu m'aimais vraiment, tu m'aurais dit la vérité depuis le début. Mais tu m'as enfermé dans une illusion. Calme-toi, Concho, s'il te plaît. Calme-toi. Tu crois que c'était facile pour elle? Tu crois que c'est si simple de dire à l'homme qu'on aime? Je suis séropositif. Hein? Tu ignores sa peur. Tu ignores sa honte. Tu ignores la crainte qu'elle a que tu la rejettes. Je suis en colère. Oui, je suis en colère parce que je l'aimais. Je l'aimais. Mais tout ce que je ressens maintenant, c'est la trahison. La trahison. Je savais. Je l'ai toujours su, je savais que tu allais me rejeter. Je le savais. Je savais que tu allais me rejeter. Non, je ne te rejette pas. Je rejette ton silence. Je rejette ton mensonge. Je rejette tes caprices et ce mur que tu as mis entre nous. C'est ça que je rejette. Ce n'est pas un mur. Ce n'est pas un mur, c'est une cicatrice. C'est une cicatrice que je n'ai pas demandé, mais je suis obligée de le porter.
J'ai voulu te protéger. J'ai essayé de t'avouer. Tu penses que je n'ai jamais essayé? Tu penses que je n'ai jamais rêvé du jour où je t'ai tiré la vérité? Tu penses que c'était facile pour moi de porter ça pendant toutes ces années? Tu penses que c'était facile? C'est facile pour toi de me condamner. Alors sache que je suis désolée. Je suis désolée. Désolée d'avoir essayé de te protéger. Désolée d'avoir décidé de garder seule, d'avoir porté ce fardeau. Désolée d'avoir été forte pour nous deux. Désolée. Vous allez me détruire, je vous en prie une fois de plus. Vous allez me détruire. Oui, mais je suis fâché. Je suis fâché parce que je l'aime. Je l'aime, elle m'a menti. Écoute, je voulais juste être normale. C'est vrai. Je voulais juste être normale. Être comme une personne normale. Je voulais juste qu'une personne, au moins une personne sur cette terre ne me regarde pas comme si j'étais une merde. Non. J'ai essayé de faire semblant. Je ne voulais pas te faire de mal. Non. Mais tu m'as volé ma liberté de choisir. Maintenant, je ne sais plus si je vais te croire. À cause de toi, j'ai tout perdu. Tout perdu. Non. Non. S'il vous plaît. C'est pas un mot pour toi. C'est pas un mot pour toi. Je t'en prie. Ma soeur t'aime au plus profond de son cœur. Ce n'est pas elle qui bloque, je t'assure. C'est cette foutue maladie. Elle a besoin de toi. À cause de toi, j'ai... Conchou, s'il te plaît, attends. Écoute-moi. Écoute-moi, s'il te plaît. Qu'est-ce que tu me veux encore, Diane? Je t'ai déjà dit que je n'ai plus rien à te donner. Je ne cherche pas à être ton ennemi. Je veux juste te sauver le petit qui reste entre nous. On peut reconstruire. On peut repartir à zéro. Reconstruire. Avec toi. Mais il faut comprendre qu'il n'y a plus rien entre nous. Tout est fini. Fini, Diane. On peut essayer. Je parlerai à mon père. Je lui demanderai les fonds pour ton business. On peut reconstruire ailleurs. Tu ne seras plus le seul à porter ce fardeau. Je vais t'aider. Ton agent, ton père, et tu appelles sa relation? Attends. Moi, j'ai besoin d'une femme, Diane. Une femme qui va me faire me sentir vivant. Pas une négociation ou un marché, Diane. Mais je t'aime. Je ferai tout. Tu m'entends? Tout pour toi. C'est trop tard, Diane. C'est trop tard. J'ai une autre vie. J'ai une autre femme, une famille qui compte sur moi. Toi et moi, c'est du passé maintenant. Admets-le. Et reconnais que c'est en partie à cause de toi. Tout ça est de ta faute. Tu n'as jamais été là quand j'avais le plus besoin de toi. Et maintenant, tu fais comme si tu as toujours été là pour moi, Diane. Oui, c'est vrai, tu as raison. Tout ça, c'est de la faute de mes parents. Après mon bac, ils m'ont envoyé dans une université loin à Garoua. Faute de réseau, j'étais plongée dans mes études. J'étais obligée de réussir pour les faire plaisir. Je ne voulais pas qu'ils regrettent d'avoir investi leur argent dans le vide. Alors sache que cet écart creusé n'a pas été en notre faveur. Cette distance créée a brisé le lien qui existait entre nous. Actuellement, j'aime Kenfak. Et c'est celle avec qui je veux faire ma vie. Non. Alors, donne la chance à un de ces gars qui t'admire et qui veut passer le restant de sa vie avec toi, Diane. Non, Conchou. Diane, oublie-moi. Mais attends, Conchou, s'il te plaît.
toujours aimé. Je ne peux pas vivre sans toi. On s'est promis de se revoir et de reconstruire notre avenir. Comme on s'est promis, s'il te plaît. Je ne peux pas. Concho. Concho. Concho, s'il te plaît. Concho. Concho, s'il te plaît. Concho. Concho, ne me laisse pas, s'il te plaît. S'il te plaît. Vous croyez que c'est facile pour moi? Vous croyez sincèrement que je n'ai pas payé le prix fort de cette relation? Moi, j'ai fait des sacrifices. J'ai attendu. Attendu comme un fou, espérant que tu m'ouvrais les portes de ton cœur, de ton corps, de ta vie. J'aurais pu me marier, moi. Et ça, depuis très longtemps. Fonder une famille. Avoir des enfants comme le font tout homme de nos jours. Mais non. J'ai cru en toi, Kinfak. J'ai cru que toi et moi, on avait quelque chose de vrai. D'unique. Oh que non. Toi, tu n'étais jamais engagé avec moi. Pas par amour peut-être, mais pour te consoler. Pour combler le vide laissé par tes parents. Cette blessure qui te ronge intérieurement. Et tu oses me cracher ça au visage comme ça. Oui, j'ai souffert. Oui, j'ai perdu mes parents. Oui, j'ai perdu ma vie avant même de l'avoir commencé. Mais dis-moi, Concho, tu penses avoir souffert plus que moi dans cette histoire? Tu penses que ces quelques années d'attente suffisent pour cacher tous ces rêves étouffés? Tu penses que ça suffit pour cacher toutes mes crises? Tu penses que ça équivaut à mes nuits blanches? Eh bien non. Je t'ai aimé, Concho. Sûrement pas comme tu l'aurais souhaité. Peut-être même que j'étais brisée, mais c'était vrai. Tu étais tout pour moi. Tu étais mon souffle quand j'étouffais. Alors je ne te permets pas. Je ne te permets pas de dire que je t'ai utilisée. Je ne te permets pas de banaliser tout ce que j'ai ressenti pour toi. Je ne te permets pas. Vous allez vous détruire. Vous allez vous détruire, je vous assure. Concho, tes mots sont des larmes. Et toi, Kinfak, ta colère est feu. Ce n'est pas ça de l'amour. Ce n'est pas ça l'amour. Tout au contraire. L'amour ne devait pas vous faire saigner ainsi. Non, arrêtez. Je sais que c'est pas facile. Non. Mais Kinfak, tu ne peux pas dire qu'il n'y a aucune solution. Le traitement existe. Et le gouvernement lui-même offre des ARV gratuitement. Et tu le sais. Des milliers de familles vivent avec le VIH. Elles se marient. Elles travaillent. Elles font des enfants sains avec le suivi médical.
Donc, ce n'est pas une fin en soi. Ce n'est pas une condamnation à mort. Tu crois peut-être que je n'ai pas tout essayé? Tu crois que je n'ai pas pris ces fameux ARV? Ça fait plusieurs années que je me tue avec ces comprimés. Plusieurs années que j'y consomme. Tout. Mais à chaque test, le résultat est le même. Positif. À chaque test, ce mot me hante. Ce mot me détruit. J'ai fait tout ce qui est en mon pouvoir. J'ai fait tout ce qui était possible. J'ai bu tout ce qui était buvable. Et même ce qui n'était pas buvable, j'ai bu. Tu sais ce que ça fait de perdre l'espoir chaque jour? Tu sais ce que ça fait d'être à court de possibilités? Tu sais ce que ça fait de penser qu'un jour tu ne verras plus jamais la lumière du jour? Non, tu ne sais pas. Tu ne peux rien comprendre. Vous ne pouvez rien comprendre. Je suis fatiguée. Je suis épuisée. Je n'ai plus de possibilités. J'ai tout essayé. Et j'ai même voulu en finir avec ce cauchemar. Non. Non, s'il te plaît. Tu m'entends? Je te dis non. Je suis avec toi. Et je serai toujours là. Je ne peux pas faire 2 jours sans te voir. Parce que j'ai peur. Peur qu'un jour on m'appelle pour me dire que tu as lâché. Que tu n'as pas pu supporter. Que tu es parti sans amour. Je t'en prie. Je suis toujours avec toi. Et je serai toujours avec toi tant que je respire. Ok? S'il te plaît. Je t'en prie. Je vous en prie. Ok. Alors laisse-moi te dire qu'on fera ce chemin ensemble. Pas comme avant. Pas dans le mensonge. Pas dans la peur. Mais dans la vérité. Ok? Ok. D'accord. On le fera ensemble. L'amour, c'est tout ce qui nous reste quand tout s'écroule autour de nous. J'ai eu peur toute ma vie. Et j'ai passé toute ma vie à me cacher. Mais aujourd'hui, j'ai moins peur avec vous. Il ne nous reste que ça. L'amour. On s'est fait trop de mal aujourd'hui. Alors, si nous sommes encore assis ici aujourd'hui, c'est qu'il y a un truc de vrai qui nous retient. C'est pas la haine. C'est pas le mensonge. C'est peut-être l'amour. Voilà. C'est l'amour. Merci. Merci. Alors, laisse-moi partager ta peur et ton combat. Il n'y a que l'amour. Il n'y a que l'amour. Merci.
Merci Seigneur. Merci mon Dieu. Merci Kancho. Vous êtes ma famille.